Tata, Ausa Gudima Malhabra Kutusin Allah Hadir Abdullah di Mahabugi Innani Ahsa Alladhi La Yaqra'u Salata Wa Salama Alayya An Yamuta Rasul Khotib. Saya takut, kata ayah anda yang menurut kami, pakai anda saya, saya takut bagi orang yang tidak mau membaca salawat dan salam kepada kepada Rasulullah SAW, ditakutkan itu orang mati di mana Rasulullah Khotib. Mudah-mudahan kita tidak termasuk daripada di sini. Mari kita